Assalamu alaikum, bonjour les amis, bonjour les abonnés, bonjour aux gens de passage qui regardent cette modeste vidéo. C'est la deuxième vidéo qui a fait suite à la vidéo qui est tout à l'heure, c'est-à-dire la corruption en Algérie ou au Maroc. C'est une réaction suite à la vidéo de la diaspora sahraoui. Donc maintenant, le point j'ai eu la vidéo le sujet est très intéressant, la dépendance de l'être humain ou l'humanité au pétrole et aux dérivés. D'accord, le sujet si vous intéresse, je vous invite à continuer à regarder la vidéo. Maintenant, j'ai eu des questions. Mon avis sur le drapeau, le MAC, la présence du drapeau, monsieur le MAC, le drapeau Amazir, fait les marches. Donc, Anaya, je l'ai dit déjà, j'ai fait une vidéo, le MAC, je vous invite à le regarder. J'ai fait la différence entre les deux drapeaux. Le drapeau séparatiste, le MAC, ou le drapeau Amazir qui représente la culture Amazir. Ça marche, Hababna. Les deux drapeaux, le drapeau le MAC fait des particularités, fait des chaînes, ou le drapeau Amazir, en général, représente la culture. Donc, je ne me aucunement parce qu'il représente ma propre culture ou la culture pratiquement le nord-africain. Le drapeau, il est affilié du Maroc jusqu'à quasiment l'Égypte. Donc, ça marche tant qu'il n'y a pas de drapeau talmak avec les chaînes. Donc, les chaînes, le synonyme de on est enchaîné à l'Algérie, c'est-à-dire à il y a tout ce qui n'est pas d'intention séparatiste ou la niya khalfiya séparatisme, il n'y a aucun problème. Marhaba bih, fait les marches. Donc, c'est mon opinion, je le donne aux gens qui m'ont posé la question. Le sujet Ta'alium, si maintenant mais bon, il est un petit peu compliqué. Donc, comme j'ai eu j'ai fait beaucoup de vidéos sur les hydrocarbures, le gaz, ou les énergies fossiles, même nucléaire, j'ai fait une petite vidéo. J'ai eu beaucoup de réactions. Beaucoup de questions, beaucoup d'erreurs Nesraltain fondamentalement. La question. Donc, Nes, quand tu leur parles de dépendance aux hydrocarbures, ou dépendance du pétrole, ou charbon, ou nucléaire, ou maïchbeh, où ils يروح عقلهم dès que تهدر énergie ou la تهدر pétrole ou la gaz, عقلهم directement Nes يروحوا la voiture. Parce que voilà la voiture c'est le seul moment où l'insan très souvent, dans la semaine, il lui-même la trappe, il chemrehat à l'essence, où il touche, il fait couler avec le produit dans le réservoir. D'accord? Donc le rapport, le fait de mettre le plat, fait croire qu'il y a le pétrole, dans l'inconscient collectif, bzaf nes, il jehlu bzaf houaj al pétrole. Bon, le pétrole, on le voit dans la consommation de ma voiture. Je roule beaucoup, je pars en vacances, ça me coûte cher. Me déplacer le khedma, ça me coûte cher. Donc, on a le pétrole. Pétrole, rapport, voiture. Donc, je vais essayer de vous éclaircir. Je ne vais pas tout vous dire. Parce que je vous laisse chercher. Vous pouvez faire ces investigations tout seul. Déjà, dérivé de pétrole صدقوني بالك تولوا كاع فيغان تولوا كاع ما تزيدوا تاكلوا اللحم ما تزيدوا تاكلوا حاجه ما تزيدوا تاكلوا والو تحبسوا كلش لو كان نقول لكم واش كاين دون ديريكت سي دي برودوي ديريفي دو بترول directement dans votre nourriture quotidienne تنخلعوا دونك ما نخلعش خاوتي je suis pas là pour dénoncer parce que يجوا يجوا عندي للدار قلت لكم il y a des choses tu peux كاين حوايج بالك تهضر tu critiques, je ne sais pas, une personne ou un régime, quand tu commences à critiquer ou à donner des renseignements un petit peu sensibles à l'Hawaj, tu commences à t'attaquer à Coca, tu commences à t'attaquer aux géants mondiaux. Donc, je ne suis pas là pour lancer l'alerte. Il y a des gens qui ont fait ce travail. Mais, comme tu vous tapez sur Google dépendance au pétrole. Ça marche tout simplement. Wiki, un site wiki, qui a la dépendance en fonction des biens produits. D'accord, vous ouvrez le cerveau. Le dès le début, vous me dites qu'est-ce qu'il raconte, mais d'accord. En plus de l'utilisation du pétrole comme énergie de base dans toutes les industries mécanisées,
D'accord? Ces dérivés chimiques servent à la fabrication de toutes sortes de produits dits synthétiques. Matières plastiques, aliments, regardez, hein, produits chimiques, hygiéniques, shampoing par exemple, etc. Ce faisant, le pétrole est devenu indispensable et par conséquence très sensible stratégiquement. هذيك الهضره اللي نهضرها لكم depuis des vidéos et des vidéos. الناس نهضروا لهم بترول يروحوا وي ليبريد فواتور الكتريك على بالكم ماشي المشكل هذا كاع ماشي مشكل هذا سي با ان بروبليم هذا يتحل قلت لكم دون 10 يلقاو المشكل نقولوا بالك كاع نمشيو بالطوموبيل تاع وي كاع بالالكتريك ما تجيش دير كونتاكت ça marche ça c'est pas le problème راهو في المشاكل تاع لي ديريفي تاع سورتو بالاخص لي زوليفين اللي ما لقينا لهمش حل ناتوريل ما كاش حل كاين حلول اكسبيريمونتو كي كوت اكستريمون شير سيتادير غدوه ان تليفون ان سمارت فون اللي دير 100 اورو لو كتستعمل فيه مواد طبيعيه وما تدخلش فيه الغافيناج والمحروقات وتخدموا مانيوالمون يولي ان سمارت فون تاع 100 اورو يسوا 1000 اورو اسكو تشريوه نو لايفون يولي يسوا ابوبري واحد 4000 اورو سا مارش خاوتي دونك لو بيلون انرجيتيك لو بيلون كربون تاع ان ايفون يجيك من لاشين اللي عندك كارثه عظمى بالك سي لو دوبل براتيكمون نقدر نقول لكم بالك 60% من الثمن تاعو رايح كاع محروقات هيا سافا كوم سا دونك اون اي توس فيير دو نو سمارت فون اي نو بي سي دوك نعطي لكم لو كتحلوا عقلكم تبعوني تفهموا وين راه المشكل تاع الانسانيه وين راه دونك بيان برودوي في لو تابلو هذا تري انتريسون كونتيتي دو بترول يوتيليزي او ايكيفالون كي نهضروا على ايكيفالون سادير غاز و شاربون داكور لازمنا اون انرجي الطاقه باش نمشيو هذوك لي ماشين اللي يخدموا وهذاك الشيء لي زوزين وما يشبه و لي زوزين دو ترانسفورماسيون اي تو لازم دو لينيرجي ما يمشوش بالريح داكور détails هنا نعطيكم quelques détails ça marche donc nourriture consommée par une personne en une année تبعوني الماكله تاعك باش تلحق لك برك الماكله تبعوني خاوتي باش يعني باش تلحق لك الماكله تاع سادي كومون فو دير سكي اريف دون تا بوش باش ينتجوه برك ماشي تلحق لك مازال ما حكيناش ترونسبور تاع الفخيت ولا ترونسبور بالكار ولا ترونسبور جو سي با بالطوموبيل ولا بالكاميون ينتجوا لك الماكله تاعك annuellement pour une seule personne لازم 1500 litres d'hydrocarbures surtout le pétrole donc les engrais ما كاش les engrais القمح يولي يشوف السومه تاعو على طون ما كاش ياكل خبز ماشين اغريكول لي ماشين اغريكول هذوك لي مواسونوز باتوز جيغونتيسك اللي يخدموا القمح ولي لي تراكتور ومنا ما كاش حل تاع الكتريك ما كاش دوتو حل تاع الكتريك سادير لازم لك دو سيمي رومارك دو باتري باش تمشي اون ماسونوز باتوز ليريغاسيون بيستيسيد ترونسبور ونقاط داروا لك دي بوان ما يعطيكش كلش سا ماش حبابنا لا فواتور هذا لو رابور اللي قلنا اللي يشوفوا الانسان او كوتيديان Donc la voiture تاعك باش يخدموها ماشي la consommation annuelle d'une personne باش يخدموا لك ta voiture c'est-à-dire le bilan énergétique de ta voiture chiffre de source américaine la construction de voitures en France donc c'est un bureau américain de chiffrage et de source يحكي على الانتاج في فرنسا en France consomme surtout de l'électricité nucléaire du charbon et du gaz d'accord donc هذا le bilan énergétique تاع كروستك لازم 6700 لتر تاع محروقات باش يخدموها برك راكم معايا خوتي طون ميكرو اورديناتور 10 fois 100 poids دونك وزن الميكرو اورديناتور تاعك تعرف 10 fois 100 poids وعلاه فيه دي بلاستيك خارج من البترول فيه دي تيغا رافيني بالبترول فيه دو كويفر رافيني بالبترول فيه الزنك فيه المهم نزيد لكم يعني فيه دي باش خدموا لك البي سي تاعك باش خدموه يعني باش صنعوه لوزيناج تصنيع كونسومي 10 fois 100 poids un microprocesseur تخيلوا لا taille du microprocesseur 1,5 kg d'hydrocarbures pour un microprocesseur d'accord راكم معايا احبابنا دونك هنا راكم تشوفوا لا ديبوندونس تاع l'être humain للبترول où je vous invite à continuer à lire c'est très très intéressant d'accord احبابنا هذا c'est un graphique. On peut l'appliquer au monde entier, donc c'est un graphique américain, d'accord? C'est parce que l'américain est le mustahlik derrière la Chine maintenant.
ou le premier pays اللي دخل وصدم في الدومين تاع لي هيدروكاربور وكازيمون il a découvert tout وكاع يعني لي المنتوجات اللي عندنا ديريفي دو بترول خرجوا من الامريكان سي دي بروفي امريكان على باز دوك نقولوا الامريكان ومن بعد هذيك ما يعني تقدروا تطبقوها على لوروب وتقدروا تطبقوها على لازي ولا روسي وما يشبه داكوغ العالم الاخر دوك راكم تشوفوا لا كونسوماسيون هذا كيف il est juste à côté dans le même site wiki راكم تشوفوا le bois la consommation de bois en rouge pétrole, tac, gaz naturel, d'accord, charbon, l'électricité nucléaire, à les États-Unis. Ça marche. Comme tu vois, حبابنا كل شيء يطلع. كل شيء يطلع. ما كاش حاجة stabilisات ولا هبطت. كل شيء يطلع. Le seul pic اللي راكم تشوفوه في لا كوربة هنا راكم تشوفوا 75. هذا راكم شوفوا هنا تبعوه en tout petit le choc pétrolier est à 75. La consommation elle est repartie obligatoirement parce qu'ils ont eu beaucoup de retard. Ils ont pris conscience qu'on dépend tellement des pays du Golfe ou les pays arabes pour notre consommation. Ils ont des tours de passe-passe à gauche à droite, développer offshore, les gisements, développer pétrole bitumineux dans le nord, le Canada ou l'Alaska. Ils ont rattrapé, dès qu'ils rattrapent, hop, comme tu vois, exponentiel. Ça marche. وتقدروا تطبقوها لو كان تروحوا لا شين سي اونكور بيغ الهند ولا شين سي اونكور بيغ حبابنا داكور خاوتي هنايا برودكسيون مونديال دو بترول داكور دوبي 1900 تبعوني شوفوا راكم تشوفوا الانسانيه يعني comment vous dire le siècle de développement c'est من 1900 طلع تما l'être humain يعني il a commencé à rêver يعني بدا يطلع في لافياسيون بدا يخمم في الايروسباسيال بدا يخمم في حوايج كيما هادو مثلا ليفولوسيون هيومان تاع الحقيقه جاتنا من 1900 وطلع داكور دونك راكم تشوفوا le pétrole nous accompagne dans notre développement hop شوفوا خاوتي راكم تشوفوا هنايا الشوك pétrolier تاع 73 اوتوماتيكمون لا كونسو هبطت عاودت طلعت و تاع 81 باب راكم تشوفوا حبابي ومن بعد عاودت تطلع Donc, il y a des consommations mondiales de pétrole. Je vous 2020 on a comme tu vois, mais ça m'a là. C'est-à-dire l'être humain مازال يستهلك pétrole. مازال يستهلك pétrole. هذو الدول المتقدمة مازالها تستهلك pétrole. وما بالك احنا في إفريقيا. Donc كاين ناس il y a des gens قالوا لي داروا لي بزاف beaucoup de commentaires قبل ما نكمل لا فيديو تاعي. قالوا لي وي حنايا يعني لا كونسوماسيون تاعنا لازم ندوزو ليوليان وندوزو لي زينيرجي رونوفلابل وما يشبه داكور ناخذ لو كات على الجيري حنا مازال عندنا دي زينيرجي فوسيل عندنا دي انستالاسيون بور يعني لي سورتير دو سول ولي تريتي برودوير ديليكتريسيتي افيك ما نقدروش نديرو ان براكي تاع 190 دوغري لينيرجي رونوفلابل سي تري تري كومبليكي هذا لازم ندير لكم فيديو عليها سبيسيال باش تفهموني خاوتي قلت لكم حنايا في افريقيا كومبلي عالم ثالث جي يو كومونتير تالور واحد قال لي لو ماروك ان بيي ديفلوبي بون حبيبنا سي تو فو لو كروار il y a pas de problème je te laisse dans ta croyance باش يكون في علمكم ما كان aucun pays développé في افريقيا ou le pays le plus avancé on ne dit pas développé في افريقيا c'est l'Afrique du Sud d'accord l'Afrique du Sud هي la puissance continentale الاولى d'accord عندهم de l'évolution, c'est-à-dire c'est عندهم des infrastructures les mécaniques ailleurs, عندهم beaucoup de choses. Mais quand on parle de pays de tiers-monde, maintenant en cours de développement ou les pays développés, qu'est-ce qu'on parle aussi? D'accord? نهضروا على le développement humain, لازم باش تولي تكونسيديري تخرج من التيار-monde ou تخرج من le stade d'être un pays développé وتطلع non تخرج من le stade تاع tiers-monde وتطلع مع les pays développés. وشنو هما المؤشرات ماشي غير لي انفراستركتور ولا لا تكنولوجيا حبابنا لازم لي دي اش لانديس دو ديفلوبمون هيومان يطلع معاه داكور يطلع مع لو ديفلوبمون ماتيريال دوك ديفلوبمون ماتيريال ديفلوبمون هيومان داكور حبابنا كل حاجه تطلع اونصومبل اذا كيما في لافريك دو سود عندك اون بارتي دو لا بوبولاسيون كي في دون لوبولونس ومازال عندهم لي تشيب تاون مازال عندهم الناس ساكنه في القرابه في لافريك دو سود تو on peut pas le considérer comme pays développé راكم فاهمين هذا هو الانديس اللي بلوكاه l'indice de développement humain d'accord عندهم les biens matériels les infrastructures تروح
تروح للكاب ولا تروح وتمخلع تحسب روحك في نيويورك. مي ولكن تخرج من لافيل تشوف القرابه والناس يلقطوا في الزبل ولي بوبيل سيال اوفير. يعني ما تقدروش تكونسيديرو كوم بي ديفلوبي. هادو يتخيلوا رانا نهضر على لافريك دو سود وما بالك الجيري ماروك تونيزي. احبابنا مازال اون دو ترافاي، اون بوكو دو ترافاي. ولا شفيتهم ملي دخلتوا ليكول بور لي زونسيان دونتر نو هما يقول لك حنا العالم الثالث في طريق النمو، في طريق النمو. مازلنا في طريق النمو، ملي درنا الاستقرار حنا في طريق النمو. اي سي اوتون بور نو فوازان. دونك سي با باسكو تا كونستروي دي تور ومانش عارف دير دي انفراستركتور، دخلت دي تران ودخلت دي تي جي في ودخلت des tramways ou les métros que tu t'es développé. Développement, comme il en parallèle. Développement technologique, développement, tu as le produit intérieur brut, développement, tu as la croissance en points, ou développement humain. C'est-à-dire, les chabets qui développent un mac, mais développe un chab, tu es considéré bilad mutakhalifa. D'accord, حبابنا. هذه نقطة قبل ما نكمل la vidéo تاعي. Donc, واش قلنا خاوتي؟ دونك هذا لي زينيرجي رونوفلابل. نعاودو نولو السوجي تاع لي زينيرجي رونوفلابل. راكم تشوفوا هنا سي ان غرافيك que j'ai pas réussi à agrandir plus. Donc vous tapez les énergies renouvelables en Europe. مثلا خدينا l'exemple تاع l'Europe parce que عندنا beaucoup de gens اللي يسمعونا qui sont en Europe. راكم تشوفوا هنا حبابنا هادو لي زوبجيكتيف en rouge. هنا راكم تشوفوا النقاط هادو لي زوبجيكتيف فيكسي. كيفاش فيكساو لهم لي زوبجيكتيف؟ En fonction du produit intérieur brut, la superficie du pays, ou surtout le nombre d'habitants. Le cas où remarquez le bulletin où on a le pic le plus, où ils ont le plus gros taux d'énergie renouvelable, la Norvège, ou la Finlande, la Suède. C'est-à-dire c'est des pays. La population dans certains pays de 1 million ou 1 million et quelques. Donc c'est tout à fait normal. C'est des pays qui ont énormément de ressources. C'est-à-dire énormément de rentrées d'argent. PIB comparé à la population, il est énorme, parmi les plus grands du monde, les pays nordiques. Où la population est là. Donc ils peuvent la part belle pour les éoliennes ou meishbeh. D'accord, Khawti? Est-ce que vous comprenez? C'est-à-dire, le buldan hadou qlal. Ils ont beaucoup d'argent pour très peu de population. La majorité des autres pays, l'Espagne, la France, l'Angleterre, l'Allemagne, le Portugal, quels sont les objectifs? Les objectifs, attends, quels sont Je vous invite à regarder ce graphique. Il est très, très, très intéressant. Parce que regardez comme une image à peu près. La disparité, où elle est à certains pays, le pic, il est énorme. Où elle est à certains pays, le pic, il est bzaf. D'accord? Je trouve qu'il y a Luxembourg, mais Luxembourg, pourtant, un homme d'Araham, Luxembourg. La population et tout, leur capacité éolienne et solaire, mais cache. Donc, je ne peux pas l'objectif. Comme tu vois. Il y a des fois, en fait, bzaf, ça marche. Il y a des pays qui m'amettent واسمها لو كان نلقاها لا السويد ماشي لا فنلند وما يشبه عندهم لا جيوتيرمي. راكم تشوفوا لا جيوتيرمي فاتوا شويه لوبجيكتيف تاعهم. دونك يديروا غير تيو في الغاز يطلعوا لا فابور ويسخنوا لي فيل بلا فابور كي فيان دو سو-سول. دونك هذا سي بور فو دوني اون ايدي ا peu près. Ça marche. Je vous invite à le regarder. ندخلوا في صلب الموضوع. Donc, graphique de consommation pétrolière dans le monde. Graphique de consommation pétrolière dans le monde. D'accord? Donc, la branche énergie. Je vous la branche énergie. C'est-à-dire, les gens qui ont comme الطاقة شحال يكونسوميو؟ يكونسوميو هما بروحهم 15%. تبعوني. L'industrie. شوفوا l'industrie هنايا. L'industrie هاي 16%. Transport aérien 6%. هادو les dérivés pétroliers. Transport maritime, 5%. Comme tu vois. L'agriculture, 3%. هذه استهلاك carburant. Comment il y a carburant. Répartition du consommation mondial de pétrole dans le monde. D'accord. Ça marche. Le graphique 99, j'ai pas réussi à vous mettre un graphique plus récent. Mais ça, croyez-moi que le graphique mazal ou le même. Mazal ou le même. C'est-à-dire, il a un peu évolué à gauche et à droite. Mais le mouchkil, où est le mouchkil?
le sujet اللي حبيت نوصل له الخاوتي ها هو usage non énergétique 41%. هنا وين الانسانيه ما عندهاش حل، هنا وين لومانيتي راهي حاصله، ماشي في الكوامن كواكو الطيارات ما عندناش حل، ما عندناش حل. يا با دو دالتيرناتيف او كيروزين، ستادير غدوه نقول لكم يا جماعه ما كاش كيروزين حبابنا، داكور ما كاش كيروزين. نعاودوا نجبدوا لي ديريجابل كيما ليبوك تاع ليندنبرغ وتولوا تفواياجيو ا دي بري برويبيتيف، وين كان لي ديريجابل يركبوهم غير لا نوبليس اوروبيان، داكور غير الناس مرفعين، الزوالي ما كانش يطلع لداخل. D'accord. Au niveau sécuritaire, vous avez des tonnes d'hydrogène au-dessus de votre tête. Je vous laisse deviner. الإنسانية ما عندهاش حل. Moteur à hélice, le moteur à hélice يستهلك محروقات. D'accord خوتي، يستهلك محروقات. هذيك الطيارة Solar Impulse qui a fait le tour du monde رانا في le stade pilote de recherche pilote، c'est-à-dire الإنسانية باش تولي تطير بالسمش. نعطيكم un ordre d'idée dans allez باش تولي vraiment voyage commercial dans بين 80 و 100 سنة à peu près. D'accord, donc on ne sera pas tous de ce monde. Ça marche à part إذا كاين des bébés entre vous. Donc à part ولا واحد ربي يطول من عمره يشوف هذاك الشيء، mais on est très très loin. Et le problème se pose هنا يا حبابنا في هادو usage non énergétique، c'est-à-dire ماشي carburant. شوفوا 41% من استهلاك العالمي. داكور في 99. كاين ناس يقولوا لي في 99 نزيد نفرحكم ولا نحزنكم ولا يتخ تريست، سا غروندي. هنا نقصت شويه مع الابريد وما يشبه، نقصت شويه بصح لا بار تاع 41% زادت خوتي. وعلاه لي بي ايميرجون، لا شين لاند البرازيل وما يشبه. داكور دوك لور بوزوان هما اوسي زون بوزوان دو سمارت فون، يزون بوزوان دو فواتور، يزون بوزوان دو بي سي وصوالح من هذا القبيل. D'accord, ils ont les t-shirts, les maillots de foot, ils ont besoin de ça aussi. Donc la consommation تاعهم طلعت. هذه باش نقصوا لكم. Donc لقيتكم un document، d'accord, راكم تشوفوا copie du document le pouvoir des polymères. واش كنت نحكي لكم؟ les polymères هذوما هما les non énergétiques، c'est-à-dire الاخرين براتيكمون كل شيء يروح في الباتيمون، سيتادير ادميتو لي بيتوم وما يشبه، والباقي رايح زيوت يعني سبيسياليزي، ورايح محروقات للسيارات والنقل. داكور بصح المشكل لي بوليمير تري تري غروس بارتي دي بوليمير خاوتي. هاي لا ليست هنا، لو كان تشوفوا هاد لا ليست حبابنا جو فو جور والله العظيم قلبكم يحبس. داكور نعطي لكم quelques exemples qui vont vous parler tous les jours. Donc, appareil photo, pratiquement gaz pétrole, armoire frigorifique, aspirine, bac à glaçons, bagage, balle de tennis, bougie, bouteille, shampoing pour double pétrole, bouteille isotherme, corbeille, alimentaire, comme tu veux, mais préciser comme je m'attends comme ça. D'accord, conservateur alimentaire. بصح هنايا l'alimentaire نعطيكم واحد رؤوس اقلام من بعد باش جو vous donner يعني une base de recherche. راكم تشوفوا cœur artificiel ناخذوا بالبترول، collant، سينو ناخذوا هنايا quelques trucs هيا، ordinateur, mixeur, parachute, palme، mousse à raser، stylo, tapis, tableau de bureau، tasse à café، teinture, téléphone، prothèse auditive، حبابنا rasoir jetable، réfrigérateur، vêtements vinyle، حوايج يكون فيهم الفينيل، les chaussettes ou les maillots تاع sport وهاد الصوالح، les blousons، roues de skateboard، les pneus تاع طونوبيل، déodorant، dentifrice، deltaplane، dentier، crème à raser. المهم هذا سي ان échantillon خاوتي تاع لا longue liste اللي تخدمهم كما قلت لكم les polymères ou les olefins. Donc surtout les polymères. هذا مشكل الانسان حصل بلوكا بنادم، بلوكا. وعلاه بلوكا؟ parce que pour la simple et unique raison pour le développement mondial ما عندناش حل، يعني l'industriel ما لقاش solution، لقى روحو في ان ديلام. دونك ou bien يولي يستعمل البلاستيك ناتوريل اللي اكزيستي، par exemple l'arbre تاع le caoutchouc اللي عيطوا له هما لوكالمون لو كاوتشو. دوك الكاوتشو هذايا يقدر يخدم لك ان سمارت فون بالكاوتشو. على بالكم شحال يبيع لك السمارت فون هذاك بلا لو كو دو ترونسبور؟
اللي مخدوم à partir de caoutchouc naturel يبيعوا لك 1000 اورو. سمارت فون تاع 100 اورو خدكم يبيعوا لكم 1000 اورو. الايفون تاعكم والسامسونج يولي à peu près dans les 5000 à peu près euros. D'accord, de prix de base terme. Un ordinateur portable d'entrée de gamme يولي à peu près يقولوا ils estiment لو كان يعني نعاودوا نقولوا كلش naturel ou charbon de bois pour le raffinage ou ما يشبه يعني on va rentrer dans un délire écologique. يولي l'ordinateur portable تاعكم l'entrée de gamme 5000 euros. c'est-à-dire ما كاش يزيد يشري ordinateur portable كاع. تلفزيون ما نحكي لكمش لا دال واش فيها لداخل l'écran تاعكم. Le frigo pareil, votre véhicule qui m'a fait tout à l'heure l'exemple, le véhicule, comme le véhicule il est pratiquement à 50% gaz dérivé du pétrole, même Sberata ou les antioxydants et les antirouilles qui sont appliqués. Donc la dépendance à l'être humain le pétrole, vous ne pouvez pas vous imaginer. D'accord? Vous ne pouvez pas vous imaginer. Malqinash solution. Insaniya malqat solution qui m'a voulu comme fad le graphique hadaya hababi. وين درتو دوك نلقاه الخاوتي تزيدو تعاودو تشوفوه راكم تشوفوا هذا راه 41% اللي هنا بلوكات الانسانيه بلوكات ريالمون بلوكات قال لك بوسيبل لا تكنولوجي فا افونسي نلقاو حلول هنايا بصح هنا ما كاش حل خاوتي ما كاش حل لو بيلون انرجيتيك même les panneaux photovoltaïques ou la fabrication d'éoliennes est catastrophique. Le bilan énergétique, les batteries lithium, les voitures électriques, Kerita. Il y a des associations comme Greenpeace tirent la sonnette d'alarme. قال لك باش تخدموا هذيك la batterie sur la consommation de une voiture sur 5 ans. C'est catastrophique. Ils vous vendent du rêve. Mais بيعوا لكم في الأحلام. وانتم داخلين في ديلي هذاك وي l'électrique demain ou le gaz électrique ou ما كاش حل. L'humanité 2050 tous les pratiquement 10 milliards d'individus à travers le monde. في الجزائر أنا قريب 1 million de naissances annuelles. Ça marche. Donc le continent africain va exploser, la population va exploser, les besoins de cette population explosent. واش كيفاش اسكو expliquez لي كيفاش proportionnellement نكبروا la part des énergies renouvelables بهذا le développement humain. C'est-à-dire هذا حلم ما يبيعوه للانسانيه باش يصبروكم. يفيانغا لو جور وين تولي البلدان اللي عندها لي مويان يغلقوا على روحهم يولوا عايشين عندهم كاع لو نيسيسير ويولي العالم نص العالم de l'autre côté il n'a même pas accès à une goutte d'hydrocarbures ماشي pour rouler pour fabriquer ses besoins quotidiens. d'accord خاوتنا Donc لازم بنادم يولي لعقله يهضر هذه النقطة هذه عقله مازال l'être humain dépendant des hydrocarbures malheureusement ما كاش حلول كاين دي دومين ما كاش حلول كاين ما لقاوش techniquement comment fabriquer des produits polymères بالناتورال ما كاش حلول رانا كاع في l'expérimentation. كاين الناس اللي يهضروا على هذيك يقول لك وي مي on va rouler بالبيتراف ونرول باللي كان à sucre وهذاك ديستر وما يشبه. Est-ce que vous pensez avec les 2 milliards supplémentaires d'ici 2050 est-ce que c'est judicieux de transformer des champs agricoles اللي ينتجوا الماكله les céréales باش نروليو بهم؟ c'est une solution ça le diester. Est-ce que c'est une solution? L'hydrogène, le meilleur moyen de produire de l'hydrogène, un industriel il a accès, l'industriel il va pas vous faire plaisir, il va pas faire de l'hydrogène à partir de l'eau pour consommer باش تولي carrément une centrale nucléaire dédiée à هذيك la petite usine. Donc on se mord la queue رانا ندورو شعبان كيما يقول لك حاج موسى الحاج. دونك الاندستريال باش يخدم لك هذاك الهيدروجين اللي تولي اللي كاين بعض الناس راهم يهضروا على الهيدروجين بور رولي على بالك شنو هي لا موليكول اللي خلقها ربي في الطبيعه؟ سي لا موليكول تاع البيتان سي 4 H 12 سي لا سول موليكول اللي فيها 12 H 12 اتوم ديدروجين ما كاش حل H2O un atome d'hydrogène pour 2 oxygènes. D'accord? Ou باش تكراكي هذيك لا موليكول لازم لك une consommation électrique énorme. قلت لكم لازم لكم سنترال الكتريك ديدي بالالكتروليز والشمايت هاد واش الصوالح هادوما ما فريناهاش. سيتادير الانسانيه لازم توجدوا روحكم سيكولوجيكمون باللي يجي نهار وين تولي الفقير عنده والبوفر ما عندوش يموت يحبس له كلش كاع. دونك الانسانيه فا فير لو بير امبير. Le pire empire. نعطي لكم un autre exemple اللي بزاف ناس ما يعرفوش. على بالكم منين يجوا لي بواسون غازوز راكم تستعملوهم لي بواسون غازوز ابار لي بواسون غازوز ناتوريل غازوز اللي راكم تستعملوه تشربوا هذو ما جو سيت با د مارك. على بالكم منين يجي من لا رياكسيون غاز دو فيل
يدخل dans une unité de production d'ammoniac. Quand tu craques le gaz de ville pour fabriquer de l'ammoniac, واش تولد la réaction هذيك تولد du CO2. CO2 هذا كاين des petites usines juste à côté, ils le prélèvent ما يهضروش, يجبدوه discrètement, يشارجيوه في السيترنات ويديوها لي زوزين اللي يخدموا الغازوز وكاع لي برودوي غازو اللي تشربوهم نتوما. راكم تشربوا ديريفي تاع الغاز. لو كان تعرفوا فوتر ديبوندونس او بترول خاوتي اقسم بالله العلي العظيم غتصوموا كاع تصوموا تولي تروح تدير لي كورس تاعك بهذاك لو ساك تاعك وتولي خايف نشري هذه ما نشريش هذه نشري هذه ما نشريش هذه. ستادير يكذبوا علينا اي نو فوند دو ريف pour faire miroiter la population le temps اللي يلقاو حلول لنفسهم هما. D'accord, pour embrayer ou embriquer le coche ويخليو le reste du monde حصل بها حبيبنا درك هذيك. D'accord, donc faut être réaliste. لازم بنادم يولي العقل هذاك لو ديسكور كيما يقول لك تاع ليكولوجي. جو فو بيان افير دو ليكولوجي خاوتنا بصح الفو كيما يقول لكم فوك الانسان يولي العقل. وهاد الناس اللي كتبوا لي ليكولوجي عايشين في اوروبا ils gagnent leur vie en euros ولا بعمله واحده اخرى. ils payent des impôts على بالهم لو recyclage ومن ساكو في les impôts locaux, les taxes d'habitation ما يشبه. donc c'est des gens qui ont les moyens, c'est normal qu'ils font de l'écologie. انا ضحكم انسان نعطي له 10000 euro في الشهر قول له maintenant achète une petite voiture électrique ودير لي بانو photovoltaïques فوق دارك و tu recycles وما تشريش tu achètes que le bio. بس c'est normal il a les moyens الانسان هذا. كيفاش انت تجي تبيع هذا الشيء تعيط الانسان ساكن في افريقيا جزائري يخلص 18 ولا مغربي مش عارف يخلص ليكيفالون تاع 200 ولا 300 اورو مثلا تقول له خويا دير ليكولوجي maintenant faut recycler faut mettre faut que tu fasses un crédit d'impôt باش دير الفوتوفولتايك فوق دارك faut que tu vends ta voiture à des diesel وشري الكتريك. الانسان هذاك يخزر فيك يقول لك جي با لي مويان يهضر معاك يعني بمنطق لوجيك يقول لك خويا جي با لي مويان ما عنديش اعطيلو انت هذوك لي غوفني تاعك في الاوروب صحاح اعطيهم له il va faire cette transition écologique. Donc les États se retrouvent dans un dilemme développement écologie ou développement humain في الوسط. واش نديرو نوكلوا الناس ونعطيو لهم الدراهم ولا نديفلوبيو l'écologie ou de l'autre côté le revenu تاع الناس يطيحوا. qu'est-ce qu'on fait? On fait quoi? وعلى l'Europe comme vous pensez que l'Europe le pays يعني le continent entre guillemets le plus puissant du monde ou le plus développé si ce n'est le deuxième راهو حاصل بهذه les énergies renouvelables il y va à tâtons parce que على بالهم au fond d'eux بلي مشكل tu vas demander des efforts financiers à tous les foyers باش تلحق هذوك les objectifs. الناس يفون يخرجوا يحرقوا لك البلاد. تحكم انسان تقول له خويا كنت تخلص 18 مثلا نحي لك 8 نخلي لك غير 10 وهذوك 8 رايحين باش بور فينونسي لي زينيرجي رونوفلابل. يقول لك حبيبي تمسخر بيه يكسر لك البلاد. دوك ولوا لعقلكم تهضروا على ليكولوجي. جو بيان كي فو با ديكولوجي كي فو با دو لينيرجي رونوفلابل بارتو وي بصح بالحلول عقلانيا et en fonction de mes revenus خويا. انا دوك هذيك تقول لك تمد لي ان تري غرو سالير تاع très gros salaire وتقول لي maintenant ندير لك 3 4 poubelles tu tries يخصك obligatoirement تشري طوموبيل الكتريك ودير لي بانو tu ta maison je le fais. عندي دراهم j'ai les moyens طاك نشري نفينونسي un petit crédit à gauche à droite عندي les moyens خلصك الكريدي والانفستيسمون هذايا. انا ما عنديش تقول لي دوك نو بيع طوموبيلتك بانو فوتوفولتايك مانيش عارف انا يعني tu me donnes un cahier des charges drastique pour les énergies renouvelables وانا ما عنديش دراهم. Je vais réclamer première chose دراهم. يقول لك اعطيني دراهم ينقص لي gravement les impôts باش نديرو. دوك انت واش تقول لي je peux pas réduire les impôts c'est les frais de l'état. دوك نلقاو روحنا في ديلام très très profond ما نلقاوش حل في الاوروب. راهم رايحين غير بالعقل راهم يتمسخروا بك ويقولوا لكم لي سونترال من photovoltaïque ça se développe certes mais la proportion est énormément très loin. والمشكل في المحروقات ها هو احبابنا هذا لازم يفهموني انا هادو لي بوليتيسيان qu'est-ce qu'ils vont faire. D'accord, les industriels sont muets. Ils sont en connivence. بصح j'aimerais bien يفهموني انايا واش حاني ندير. ولا واحد اللي عنده حل يفهمني انا هنايا كيفاش ندير لي برودوي او كوتيديان تاعي. je les utilise plus. تقول لي باش تعمل البيبرون لي سياج enfant تاع pour ton enfant تا تيلي حرق البيسي حرق اون في كومون كيفاش ندير. ما كاش سمارت فون الميساج تاعي ما يوصلش نديرو كيفاش. داكور دوك ولوا لعقلكم.
Hababna, j'espère que la vidéo a été claire et a apporté quelques réponses. Donc, Inch'Allah, j'attends vos réactions. J'attends vos réactions. Je suis sûr que ça ne sera pas la seule sujet parce que forcément, il va y avoir des gens dans des œillères ou dans oui, l'écologie ou le biologique ou on est très très loin. Ou ne prenez pas votre mode de vie comme une réalité généralisée. D'accord, on parle d'Afrique, on parle d'Asie, ils sont pires que nous, l'Asie centrale. Alors, ils ramassent les graines, écologie. Ne brûle pas le bois parce que l'effet de serre ou la mettre. C'est pas possible, c'est pas possible. D'accord? D'accord? Donc, là, c'est Benademi ou les Hababna, salam alaikum. Bonne fin de journée et je vous dis à très bientôt, Inch'Allah.